Zinhlanu kuMbasa kusihlwa ngoLwesithathu la kuMzansi Wethu Channel 163 nabenkosi manginibingelele nginamukela. Ake sibheke nakho umhlahlo wesimo sezulu umi kanjani njengoba ngikhuluma nawe nje kusihlwa kanjalo futhi nakusasa. Mbukeli okhona lapha nako Monti uzobusuqaphe ukuthi limi kanjani ngempela izulu kusihlwa nakusasa. Eastern Cape lihle licathile ngamazinga okushisa ku-18 sofika ku-27 useGqeberha kusasa. Mbukeli lizobe lihle licathile izulu ngamazinga okushisa ku-17 no-29. Awubheke nje mbukeli kusasa okhona lapha na ey'ndaweni eziko-Bloemfontein lapha nako-Free State lizobe lilihle nakhona licathile izulu ngamazinga okushisa ku-11 no-28 bakhona futhi e-Free State kusasa kuSasolburg lihle mbukeli nakhona izulu ngamazinga okushisa ku-11 no-26. Kanti-ke uzobe usuqaphela kusasa mbukeli okhona laphana eGauteng, Johannesburg lizobe lilihle nakhona futhi izulu licathile ngamazinga okushisa kuye u-13 no-24. Sisekhona eGauteng, Vereeniging lihle nakhona licwathile izulu ngamazinga okushisa ku-11 nayo laphana u-26. Kanti-ke kusasa mokho laphana KwaZulu Natali, eThekwini Sofia laphana KwaMashu etsheni emnyama lihle nakhona licwathile izulu ngamazinga okushisa ku-17 no-24. Mbukeli kusasa khona laphana eMgungundlovu samanjalo Sofia laphana eBhulwa nakhona lihle licwathile izulu ngamazinga okushisa ku-11 no-25. Kanti-ke kusasa mbukeli okhona laphana Limpopo Phalaborwa koDzanini nakhona lihle ngempela izulu licwathile ngamazinga okushisa ku-15 no-28. Sisekhona mbukeli laphana eLimpopo, Polokwane lihle licwathile izulu ngamazinga okushisa kuye u-10 no-25. Obheke nje kusasa mbukeli okhona laphana eMpumalanga, Mbombela nakhona zobe lilihle ngempela izulu licwathile ngamazinga okushisa kuye u-12 no-26. Mbukeli okhona kusasa laphana Secunda samanjalo sofika ku-Standerton, Piet Retief amazinga okushisa kuye laphana u-8 no-25 lihle licwathile nakhona futhi izulu. Udaba olufanayo okhona laphana koMahikeng, North West izobe lilihle licwathile nakhona amazinga okushisa ku-15 no-28. Obheke nje makhona Rustenburg lihle licwathile izulu amazinga okushisa ku-15 no-27. Kanti-ke mbukeli uzoqaphela nje kusasa makhona laphana ko-Northern Cape laphana endaweni ezikokhimbali izobe lihle licwathile ngamazinga okushisa ku-15 no-29. Sisekhona e-Northern Cape, Upington cha mbukeli mangisho gcwala umlomo lihle licwathile izulu ngempela ngamazinga okushisa ku-18 no-34. Mbukeli-ke okhona phana Western Cape, Cape Town, Gugulethu lisikaze ngamafu izulu kusasa amazinga okushisa ku-18 no-25. Kanti-ke mbukeli okhona phana koGeorge khona kuzobe lilihle licwathile izulu ngamazinga okushisa kuye u-19 nalaphana u-28. Mina-ke mbukeli mangisho gcwala umlomo ukuthi bekulo umhlahlo wakho wesimo sezulu wanamhlanje nanakusasa. Ngithi kini nonke emakhaya Nkosi thela umusa.